tidak penting nah kolot na ngaping budak nalika ke Arrulin selesai orang budak kumusa tahun setengah di Kabupaten Cianjur Ka Panitila Du dunia ditelemkan Solokan Harpun Iimanana sem korban kebijakan legit Cekula wargana untuk Kawaskitu keayaan Kaila Siti Nur Azizah nalika kapanggih keluarga dinkaian Gestilar Du, Dinas Solokan Anuujerona 60 cm di hari penyimana, satutas kula warganna Katut warga Nareangan Salila sajam di Kampung Cijujung, Des desa Bogojong Kecamatan Mande. Eta budak umur satutahun setengah tehh Kapangggih kukula warga Dikayan Kabawa Palit Dinacaai Solokan di Sabudeen Imahna. Memena korban dicendekenlennggit kukulalawargana nalika Kerulin pula warga di bantutuan warga setengah pola neangan korban manjing manci sarupna korban kapanggih Dina jero Solokan Bar keaya nagesti ladunya menjadikolotna Mehmehan Kapiuhan nalika Nyaksian anak naka panggihdinakayan Gesta yadikiuna. ya di Kyuna kemudian kami bawa ke bidan dan mungkin setelah dibawa ke bidan sudah pada itu sudah takdir dari Allah anak kami keponakan kami, kami tidak bisa tertolong dan kami eh, anggap itu udah takdir dari Allah dan suatu musibah buat keluarga Sejarah ini itu udah kena laporan warga, batali kena etapa soalan. Anggota posek mande sehari tanggal lakonan penelungtikan kalau ke lokasi kejadian kelawan menta keterangan kula warga. Pihak kula warga sapuk mondah otopsi karena layon korban. Eri Setiawan.